A ithuai mahmah biakinn. A ngaihhuai mahmah biakinn kei zong tuni inah kikhawm kha inah a etlawm mahmah, a mel zong a hoih, a khami thei mahmah khangnote hih zahtak biakinn dimin tu zihziah inah kikhawm ka muh tak cianah ka lungdam mahmah hi. Topa min a thakin ka phat hi. Topa minthang tawntung ta hen. Hih Columbus a om ZCC pawlpi pen kong tun cil khatvei kong phak cilna ahi sam hanginah kizopna zong tampi tak om khinin meltheih vive zong tampi tak om inah, deninah kimeihsetna ah, chairman pa inah hong pulak mah banginah i siapipa pen, Sia Paupi pen ka sangkahpih cihteh, kum tawm nawn lo ding hi pah ei maw? In tan kua kah khawm hinah Tedim ah, tua lai-a pen ko bel neu tiltel inah amah bel tua pekah a gol. A kum bel gen kei zong ni, amah bel a picing tua pekah inah ko bel a nung a zui teltel bek hinah a muang pian pah kai ve ua. Hong makaih zo mahmah khat maw? In tua khit tak cianah sangkah, tua khit cianginah tan 10 on cianah amah engineer GTA lam na na kah inah kei bel Lai Siangtho sang na na kah in kimuh kik leuleu tak cianga pen ko Yangon ah TBCY pawlpi pana Kawlte pau le ka kuen taung kai ka ci uh maw? Ka mentami nu siamah dim khek pen hong laksak vingveng mawk ei ve man. Tangvalte bang bel ah kei bel pa sam lo maw? Zangkong a tangval teng bel US gal bel kilel hi mawk tai ve. In tua lai-a pen amah, bangci dih hia, Pasian nasem lian hi nai lo maw? Ahi zongin tua zawh tunah kimuh kik tak cianah Pasian inah na na sam inah ama lenggah huan sungah Pasian inah hih banginah a na zat ka muh tak cianga lungdamna luankhi nap bang a tolh ci phial mawk nia. Lungdamna luankhi pen a kia hi mawk ei maw? Tua hinah Pasian inah, ko ci mai leng ka tan kua ka tan 10 lai ua sangkahpih lawm le gualte pen tui in tai mang e maw? Tui in tai mang inah kuamah zong a suakta tam khol lo, a nungta lai tam khol lo ci mai ni. Inah dawi havang kawmkalah ko pawlpawl Pasian inah hong suaktasak inah tunin ama nasem dinga hih banga hong zat pen, ka lungdamna le ka angtanna zong, Pasian mai le hiah pawlpi mite mai-ah, a pulak nuam hing. Tua mah banginah dena ka gen mah banginah sianu zong Tedim Tuiphum pawlpi Yangon ah pawlpi upa church founding member sungah a kihel mate, ko pawlpi piancil dinga khangno a tanu pawl hinah TBCY tun zong kum 20 cing ta maw? In tua peka pawlpi makai ding, pawlpi phut ding mah Pasian a siam in ci hi tenga zong siapa tawh kithua pawlpi na makaih thei mate. Inah khangno nasepna, pawlpi nasepna active mahmah sa hi mah banginah Pasian inah hih lai munah na zang lungdam. Tua cianginah a dang tampite zong gen toto leng i veka gen kul mawk dih teh. Tuni a chairman Sia Cincin, no u ci maw nungakten? Sia Cincin maw? Inah Tedim Christian College Yangon pen 2000 a a kiphuan hin Yangon ah amau pen batch nihna maw? Mah lo hi mate, second batch a man pawl hinah a sangkah lai-a zong thu mang kamtawm a hiang lai tei mate citak mahmah inah a hiang pipa khong at le hoih mahmah maw? Kam bel tam khol lo. Computer lam lo siam kiva. A kam tam loh teng mah hi lo dia tu dong na tangval lai mawk inah. Tua pen ka lungnuam het kei hinah tuni khangno khempeuh inah a ngaihsutpih leu cin. Amah kam tam lo te a kam tam zek khat mah mate. Nungakte sung hong pan na na kipia mai leu cin tua hoih ding maw? In tua pen kei a siapa tavuan kici kisa lo kai cia huhna ngen hi ta kai ve. In Cincin pen ka muan mahmah uh sang naupang sung paninah, tua banginah sang man masa maw? Tua tak ciang hih lai munah, u le nau sanggamte cini khuapihte, tute tate vive cini i vekinah tuni kigen leng lah i hun bei zel dih te maw? Ina u le nau sanggam tampi zong mu thei, lawmte, kithuahpihte, sangkahpihte, hih bangin kimu thei bek tham lo ina, Pasian in hong piak eima biakinn mate, eima biakinn ZCC Columbus hong piak ngiat hih biakinn sungah hih bang kikhawm thei cih pen ka manga zong ka mat ngei loh ci mai ni maw. Tuma kum 10 lai in zong kigen le kuan mah a um khat zong om lo ding ve mate eiteng. Siapa mahmah nangawn um lo ding ve ci mai ni. Ahi hang Pasian ina hong zat tak ciangin ah hih bangin ah, gam thumna a tung ei Zomite i phualpi ding, i kikholum suah nading, kha thu ah, leitung thu ah, nuntak khuasakna ah hih bangin ah i kikom, i kivan theih nadingin biakinn ahi zongin, pawlpi ahi zongin hong pia ahih manin ah lungdam a, tuni in ah ka lungdamna thu gen ding leng tam lua mahmah ding manin ah, tua zah hong gen nuam phot ing. Part 2 bel zing ciang gen ni maw, lungdamna thu tua ci ni in ah. Tua ciangin ah tuni takin ah kikhop praise and worship te zong, i late, i music te kilem mahmah in ah, i dian bang ciangin bel khuadamna gam hi in kei bang exercise ngah pha lo in tuni bang ka kholung suak pian ka ci bang dam pah kei in ah. A Pasian min phat bek hi lo in ah ei nangawn i ci dam lawh mate. Pasian la nuam, ei la nuam cih ding hi maw. Tua ciangin ah tuni taka kei i kigin Lai Siangtho mun le i late zong hong kituak mahmah in ah Lai Siangtho mun ahih leh Late nambat 8na hi in, projector ah en to kawm ni. In kei bel sangsia hi in ah, hun ka zat cianga ka mipite pen sang naupang mah a tuat pah lianlian hi in. Ka ut le dingsak mate, ka ut le thu dong cih dan hi in ah. Den ciang kong dinsak kong dot khawm le zong hong telsiam un la, hong dawng pah setset vong maw. In Late nambat 8na hi in Pasian liatna le mihingte dinmun cih thulu vawh ni in, Lai Siangtho mun pen, hih pen paisak nuam le hang. Koi lam mek ding? Next. Oh, pai mai mate. Okay. Kei mek a pai hiam, hia lam pan kimek hiam thei lo. Ina, Late nambat 8 tang 1na pan simkhawm ni. Topa, kote Topa aw, leitung khempeuh ah na min lian mahmah hi. Nangmah a hong kipahtawina awgingte in vantung bana, naungekte le naupangte kam tawh nangmah phatna la kisa hi. Gal na neih manin galte le langpangte na daihsak nadingin panmun kip na bawl khin hi. Na nasepna na bawlsa kha le aksite le na vantungte ka et ciangin na ngaihsut tham dingin mihing bang hi lel a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin vantungmi sangin a neu zaw deuh pekin na bawl a, minthanna le pahtawina nangmah in na guan hi. Na khut tawh na bawlsa na khempeuh tungah ukna thu ama tungah na pia a, na thu na khempeuh na uksak hi. Tuu le bawng khempeuh, gamsa khempeuh zong, huih laka leng vasate, tui sunga om ngasate, tui lampi a tawn khempeuhte, na khempeuh ama khenuai ah na koih hi. Topa kote Topa aw, leitung khempeuh ah na min lian mahmah hi. Tua ciang ci phot ni maw? I simkhiat Lai Siangtho kammal i tan ciat dingin ah Topa in thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho pen, Late nambat 8 pen, David kumpipa i phuah kici ei maw a thulu ah. Tua hi in ah amah in ah Pasian i a lamdanna, Pasian i liatnate hih leitung vantung nate et tak ciangin ah Pasian pen lamdang mahmah, a bawl, a uk, a nei Pasian i lamdang na phawk in. Tua mah bangin ah a langkhat ah mihingte pen tua Pasian bawlsa nate lak pan ah mihingte pen a neu mahmah le bangmah ahi het lo ahihna na na phawk in. Tua khit tak ciangin ah a tua bangmah man lo mihingte pen Pasian in ah a bawlsannate khempeuh lakah lamto in, Mangkam in ah crown of creation ci ve maw? Piansaknate khempeuh sungah a hoih pen, a manpha pen dingin a na koihna thu, vang le minphatna a na guatna thu la in ah phuak in ah Topa a phatna na hi hi. Tua hi in ah tua lai-a laphuakpa in ah vantung leitung pianzia a ngaihsut tak ciangin ah lamdang sa mahmah ahi ve maw? In tua hun lai in ah a masa in ah amaute i vantung ngaihsut, leitung khuahunte le leitung pianzia a ngaihsut dan le tu hun a eite teihpanpi ngiam a te science hih nate thu mipil misiamte ang kan khit tak ciangin ah i theihna thu etkak in ah Pasian liatna le Pasian lamdanna zong enkhawm dingin ah hong zawn nuam ing in, hih lim en leng maw? Hih lim pen David kumpipa hun i cih pen BC 1000 lai. Na ciamteh uh maw, den ciang dong kik ding kai. BC bang kum ahi a leh? BC 1000 lai. Tu zawh kum bang hi ding? BC 1000, tun beh AD 2018 maw, ci leng, gawm leng, 3018 lai-a David kumpipate hun lai-a a kiphuak, a phuah la hi in, tu-in ah hih lim pen tua hun lai-a amaute i leitung vantung omzia, a muhzia ahi ve. Maw? Tua hi in ah hih lim i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, leitung i cih pen a pek dide hi ci maw? Tua i leitung pen tuipi panin ah, hiah leitung a khuamte poto in ah, ahi na, tuipi sung pan a khuamte poto in ah, tua khit tak ciangin ah vantung pen amau i muhna ah thuap thum na pha in ah, a thuap nuai nung pen ni, kha, aksite a omna mun, vantung thuap masa maw? Tua khit tak ciangin ah vantung thuap nihna pen sun khuavak tak ciangin ah, nitan tak ciangin, et tak ciangin vantung ah a dum dide mate. Sky maw, blue sky mu veng maw, a dum dide. Tua pen amau bang ci hiam cih leh ocean, tuipi hi ci. Vantung a dum dide pen maw, tuipi hi in ah, tua guahzu i cih pen tua tuipi pan a paden pauh teng kihong in ah, kongkhak teng kihong in ah guahzu ahi ve maw? In tua tuipi, vantung a om tuipi i a tungah pen bang om hiam cih leh heaven of heavens ci in ah, tua tungah pen vantung thuap thumna ah Pasian le vantung mite omna. Tua pen tuma kum 3000 lai, BC kum 1000 hun lai-a cosmology kici maw? Akata a mien, vantung leitung muhzia pen tua dan hi in ah. Tua ciangin ah hiah leinuai ah pen underworld kici in ah, leinuai ah misite pen hih lei sungah, misite khua pen leinuai om hi. Tuipi pen a nuai ah zong om in, tuipi pen a tung ah zong om in, vantung pen tua bangin ah amaute in mu. Tua ahih manin ah Noah tangthu bang a bang ci, sun 40 le zan 40 pen Pasian in ah vantung a tui bang ci a leh, kongkhakte maw? Tui kongkhakte hong ahih manin ah sun 40 le zan 40 guahzu in leitungah tui cin tung hi cih amau i muhdan pen tua dan ahi ve. Leitung pen tui cin a tun ding baih mahmah, bang hang hiam cih leh a tunga, i tunga van dum dide pen zong tuipi hi ci in ah amau tua bangin ah a muh hun. Tua laitakin ah leitung pen amau i muhna ah leitung i cih pen bang hiam cih leh na khempeuh a laizang. Tua ahih manin ah aksite, khate, nite in ah leitung kimvial. Zingsang a ni hong suak, nitak a ni tum, aksite zong tua bangin pai. Tua pen amau leitung pen na khempeuh a laizang hi in, vantung a om aksite, nite, khate in ah leitung kimvial hi ci in ah amau tua dan ah mu uh hi. A kitel hia guai tua ciang? Kitel. Tua pen tuma kum 1000 lai-a ngaihsut zia. Ahi hang ei Zomite tangthu ah tuma kum 1000 lai bek hi lo in ah, i pate khang nangawn ah pen leitung pen a gol pen mah hi in ah, aksite a neu mahmah mate. Nite khawng a neu mahmah mah kituat in ah. Khatvei Kawl naupang khat om ci ve. Sangkah. Hia Kawlpau i thei a guai? Tawmtawm thei lai maw? Tua Kawl naupangpa sang kah tak cianga a sangah pathawi sin dan ei ve, pathawi maw, geography. A laisin uh pen bang hiam cih leh, siapa in hi leh, ကမ္ဘာသည် လုံးဝန်းသော ပုံသဏ္ဌာန်ရှိသည် ci. Maw, leitung pen a bem hi ci-in ah hilh hi ci. Tua naupangpa inn ah hong ciah, inn ah, inn pana siate in ah laisim ding piak tak ciang, aman zong inn ah sim tak ciangah, ကမ္ဘာသည် လုံးဝန်းသော ပုံသဏ္ဌာန်ရှိသည် ci a sim a leh, a pa in ah, bang lak leitung bem zenzen, leitung pen a pek hi. ကမ္ဘာသည် ပြားသော ပုံသဏ္ဌာန်ရှိသည် ci-in a pa in hilh hi ci. Tua cianga laivuanpi cianga mi khawn kidong ta maw, question ah, ကမ္ဘာသည် မည်သို့သော ပုံသဏ္ဌာန်ရှိသနည်း ci. Tua ciang lawmpa in zong ngaihsun, ei, hih pen siapa in ah hong sin nai mawk ahih ciangin ah ci, aman zong a phi a man kim ding a, at lian, ကမ္ဘာသည် ကျောင်းတွင် လုံး၍ အိမ်တွင် ပြားပါသည် ci. Leitung pen sangah bemin inn ah pek hi ci. Phi lian hi ci ve maw. Tua pen ngaihsutna nam nih maw, tanglai ngaihsutna le teihpan science muhna thak ngaihsutna nam nih pen kitukalh hi ta maw. A paten pen laisin ngei lo, tanglai a pute pate i muhna pen leitung mah gol pen, aksite pen neu ciuciau takpi mate, a phe leklek bek hi mawk hi ven maw. Tua tak ciang leitung mah a pek deda mah. Tua bangin ah na na ngaihsun uh. In tua bang dinmun pana Late nambat 8 a phuah ahi ve, a phuak pan. Ahi na, tua bang dinmun nangawn leitung mah a gol pen ahi laitakin, aksite neu mahmah takpi hi napi in ah, tua nangawn lamdang sa mahmah a, vantung le aksite khate tungtawnin ah amah in ah hih zah a a lian Pasian ci-in ah na na phat hi. Tua hi leh tuni in ah, next slide ah, tua lian ah maw, hih en leu. Tua hun tak ciang ah leitung mite i pilna science mate hong khantoh tak ciang ah, leitung pen a laizang na hiat lo in ah, leitung pen na neu lua mahmah in ah, leitung pen ni a kimvial na hi zaw. I thei hia le guai tua? Um ciat hang mate. Um ta maw? Na up nai kei le no zong khanglui upna hi phot na ve ua. Khangthak tuni khangno kikhop nai mawk i tak ciang a, leitung tanglai ah, tanglai in ah khate nite aksite in leitung kimvial napi in, tu hun a teihpanpi ngia hong om tak ciang ah, i ni pen bel na gol mahmah in ah, i leitung bek tham lo, leitung kua takin ah na kimvial hi. Tua tak ciang ah kha leuleu pen leitung i cu, planet maw, hi in ah kha in pen leitung na kimvial hi cih pen tu hun tak ciang thei. Tua ahih manin ah kha awkin valh i cih khawng, ni awkin valh i cih khawng kitel ta hi maw. Nidang a bel ni awkin a valh a leh, kha awkin a valh a leh leitung a bei ding a kisa hi ve. Ahi hang tun pilna hong khan tak ciang a, ni awkin valh i cih pen ni le leitung kikal ah bang om? Kha om ahih tak ciang a, kha in ni liah ahih tak ciang a, ni awkin valh kici. Tua tak ciang a kha pen awkin valh i cih leuleu tak ciang a, bang hi leuleu? Ni tawh kha tawh kikal ah leitung a om leuleu tak ciang a, kha awkin valh a kici leuleu mate. Tua bang a pilna hong khan tak ciang ah leitung aksite thu, nite thu, khate thu a tel zaw, kitel. Tua leh hih ni le i leitung tai bangzah kigamla hia leh? Bangzah kigamla hia leh? Tuni khangno ni hi mawk ei maw guai. Khangnote in theih kei leh. Bangzah hia leh? Upmawh gen vua leh, tai bangzah? Bangzah e? 92 million. Okay, man phialphial vaw. Puaih bangzah e? 96 maw, tam lo leuleu vaw. No, Google ah zong lo maw? Google ah bang a ci a? Oh, 92.96 maw. Good. Tua pen 93 maw. 93 cihna hi. 93 tan maw, Kawlpau in ah. Tua zah kigamla. Tua leh slide a ban a pai leuleu ni. Aksi, leitung pana aksi a nai penpen nih om in ah, Alpha Centauri a cih leh Beta Centauri a cih om in ah. Hih lam zaw maw, kei tak lam zaw, no a ding na vei lam zaw i dia. Tua pen Alpha a kici pen gol zaw le leitung tawh kinai zaw ci ve. In aksite pen neu mahmah i cih pen a taktaka i ni sang na gol zaw hi mawk ahi ve. Maw, a gamlat luat mah neu mahmah na hi bek in, hih i ni sang zong gol zaw. Tua hi in ah leitung pan a nai penpen aksi pen bangtan gamla ci leuleu hia le? Dena ni ciang bel thei ta ci leng maw? Eh? A lai sai no, Google na en zel maw? Manlang lua uh ce. Na theih tawm uh maw, i kei leh na et uh maw? Lot ngahsa maw? Ok. Lot ngahsa i level, pastor pan na ciamteh inla kum cin ciang ah letsong na na pia vo. 4 light year ci. Tua leh dena 4 light year ci ang dawng pen, light year ci khuavak, light year maw, khuavak pen second khat a bangtan vei khualzin manlang a pai hi leh khuavak hiah mei i sai tak ciang, tek i sai tak ciang khuavak tang pen a manlanna second khat a bangzah tung? Bangzah e? Leitung pen sagih le lang vei kimvial man maw? Aw. Sagih le lang vei kimvial ci leng, a manlanna speed bangzah hi ding? 1 second, light travel within 1 second. Second khat sungah light tek, tek cih sungah bangtan vei gamla? Teng khat le 86,282 hi lo maw? Tek, tek cih second khat kikala hih khuavak gentehna in kek kia ci ni maw? Kek hong kiat cianga khuaphelep kimu masa in ah a ging pen hong dam tun ven. Aina, a ging kinungza. Bang hang hiam cih leh khuavak pen manlang zaw, aw pen zekai zaw i tak cianga. Tua khuavak, khuaphelep, a phiat lian i muh lian khuavak pen a manlanna pen tek, tek cih second khat sunga pen tai 186282. 186000 ci mai ni maw? Aina. Tua zah a manlang khuavak tawh hih aksi Alpha Centauri pai ding leng kum 4 sawt ding. Maw, tek, tek cih lai-a tai teng khat val. 180000 bang teng nih dektak tawh khualzin leng a nai penpen aksi pen kum 4 sawt ding. Tai bangzah pha ding hiam i tuat dia? Tek, tek a ci a 186000 tua pen minit khat a ding deih leng 60 tawh khangsak aina. Nai khat a ding deih leng 60 mah tawh khangsak leuleu. Tua khit tak ciangin ah ni khat a ding deih leh nai 20 le nai 4 tawh khangsak. Kha khat a ding deih leh 30 tawh khangsak. Kum khat a ding deih leh 12 tawh khangsak. Kum 4 a ding deih leh li tawh khangsak. Bangzah ngah nu a leh? 186000 pen maw, 60 tawh thum vei, tua khit tak ciangin ah 24, tua khit tak ciangin ah 30, tua khit tak ciangin ah 12, tua khit tak ciangin ah li tawh. Tua pen homework ci nei, zing ciang kikhop ciang bangzah pha hiam maw? Tua pen a nai penpen aksi ci guai. Pasian bawl, Pasian bangzah a lian ding hiam ngaihsun leu cin maw? A nai pen aksi, tua leh a gamla pen aksi koi tan hi ding? Tua leh hih aksi tawh ei i ni tawh kha tawh a om i aksite, ei zana i muh i aksite tawh a om khawm khat pen galaxy, one galaxy kici ve maw? Tua galaxy khat sungah aksi bangzah om ding hiam? Bang zaw mi a le guai no mipilte. 100 million aina. Galaxy khat ah aksi pen million 100 om. Oh hei le, bangzah hi a le million 100 ei pau in. Tan 100 maw? Tan 100. 100 million ei maw, 100 million. Ci leng tua galaxy khat i a zaina i teh zo dia guai. Aksi khat a nai penpen aksi zong dena tan gamlai ve maw leitung pan. Tua galaxy khempeuh 100 million a om. Galaxy khat i a cia a win mate. A zaina a dung a vai i teh zo ding hiam? Tua pen galaxy khat i pan. Tun phalbi zan tak cianah khuadak le hang. Vantung en leng. Khangluite na vuk lam kicinah a kang phiuphiu om ei ve. Maw vantungah na mu ngeu hia? A tawn ziuzeu a mei hi lo maw a sang pekpekah kha sang zong sang to zaw a kang phiuphiu om ei ve. Tua dan a kang phiuphiu vuk lam i cih ziaute pen tua teng za tampi a om aksi lom khat mah, another galaxy maw, galaxy dang khat mah na hi lai ve. Tua tak ciang scientist ten a tuat tak cianga hih universe i cih saciawala sungah galaxy bangzah om ding hiam cinah a kan tak ciang ua bangzah ci leuleu le guai no mipil ten ong zong leuleu dih vo internet a khawngah. Bangzah e? Ha? Billion? Bangzah billion? Billion 100 val maw? Billion 100 pan 200 kikal om ding hi ci ve maw? Galaxy bekbek maw? Galaxy khat i a zaina nangawn i teh zawh nawn loh maw? A nai pen aksi nangawn dena light year kum 4 a pai. Galaxy khat nangawn a zaina i teh zawh loh. Hih vantung a cih a hawm a awng thawlpi sungah vuk lam banga i galmuh galaxy te pen billion. Billion cih pen guai bang hi leuleu Kawlpau khawng inah. Tan ta thawng maw? Tan ta tawng. Sim zawh nawn loh ci mai nei guai. Sim zawh lo a om. Amau zong mipil ten a sim zawh nawn hi lo. A upmawh mate tua sang a tam zaw om hi hi tai ve. Tua ci leh i vantung Pasian omna pen nak zai di ven Pasian i cih. Tua teng khempeuh a bawl a uk a nei Pasian. Ai dia. Tua tak cianga dena i lim masa pen en kik le hang. Leitung vantung tua hun lai inah vantung thuap thum om kici hun lai inah Late a phuakpa inah, aw Pasian na bawlsa na khutma aksite, na khutma vantungte, aw ka et tak cianah nak lamdang mah si cia mate. BC 1000 lai-a lamdang a sapa inah tuni-in eite theih bang inah maw, nang le kei theih bang inah vantung a gol zaw ahih lam, aina, a gamla zaw ahih lam, ni i cihte, aksi i cihte ni sang a gol zaw ahih lam thei hileh Pasian min a phat dan ding. A lamal bangteng a gual zen tam kei bang thei nuam ka ve, no la phuak siam nam leng phuak leu cin maw. Tua zah tanglai-a hih ciang leitung hih cia bekah a mu kiukiaute i pilna in amau i phaksap, amau i batsapna ciang tawh a phuah uh la. Denin zong sa mate Sia Thawng Kim in zong na phuak. Tua khit tak cianah a hymn-te sungah om. Pasian i bawlsa tua hi a kong phat hi aina. Na hihna bangin kong phat, na hihna bang kong phat i ci zong a taktak a bel a ban zo nai lo maw. Pasian i hihna zong i kam in a gen, a cim, a cing zo lo hi ven. I kammal nangawn kicing zo lo maw. Pasian hihna banga a kiphat zo nai lo hi lai. Pasian liatna maw. Tua banginah i leitung pen a lian ahihna tuni a thakinah i vantung pen a lian ahihna a thakin phawkin, tua vantung le leitung a bawl Pasian tunin a bia i lam a thakin phawk lehang lungdam loh nang om lo hi ve. Aina, Topa minthang ta hen. A banah slide a banah paisuk lehang, i pen galaxy khat maw. Galaxy khat Tua khit tak ciangin ah hih dan galaxy pen billion 100 pan 200 bang om ding hi kici. A banah paisuk lehang Late 147na ah i vekin a simkhawm ni. Amah in aksite a phazah ding seh a, tua aksite amau min ciatin a sam hi. Tua denah i sim zawh loh galaxy, i sim zawh loh aksi vuklamte, tua sungah aksi a pha ding zah a seh pen Pasian hi mawk ahi ve. Lamdang hia? Amah in a tua aksite a min ciatin a sam hi. Aksite zong min nei dan hi guai. Lai Siangtho sungah, Thuciam Lui sungah a min tawh a sam hi cihte pawl, min a pia hi, min a phuak hi i cih tak ciangin ah min a piapa, a sampa in pen a min piakpa, a min piaknu tungah thu nei. Maw, Pasian Adam min pia, tua khit tak ciang Pasian Adam tungah ganhingte min vawhsak ahi na, ganhingte min pia in ci. Cihnopna ganhingte tungah thuneihna pia. Tua manin ah hiah Pasian in tua aksite min pia hi a cih tak ciangin ah Pasian in ah tua aksite tungah thu nei hi. Pasian sawl bangin ah, Pasian i thupiak bangin tua aksite ama mun ciat zui in ah kikhin, kikhin. Mate, kitaih ci om lei maw? Tun hiah highway tung kha mawtaw a hawl om ven maw? A hawl om nangawn kitaih thei lai. Kei bang Wisconsin ah mawtaw kei hawl bel kei in ah, kei a tuang hi in ah ka mawtaw hong kitaih mate. Hong tung lo, a nungta sang tung lo dektak kai ve hi teng maw? Pasian in ah hong kep mana a nungta hi sin kai ve. Tua hi in ah mihing hawl mawtawte nangawn kitaih lai hi ven. Hih aksite kitaih ci om lo a, amau mun tek a pai ci pen thu a pia, thu nei Pasian ahihna maw? Hi in ah Manglai pen, He determines the numbers of the stars. Pasian in a phazah ding seh ci ngiat ei maw? Pasian in ah aksi bangzah pha ding hiam ci a seh. Tua khit tak ciang tua aksite min pia. Min pia cihte aksite tung thu nei, aksite pen ama sawl banga kihei. Tua ahih manin tuni a hih Late tungtawn a slide a nuai a paisuk lehang i muh theih thu in bang hiam cih leh, Pasian nasepna pen mihingte i theih zawh hi lo. Pasian liatna, Pasian i vangliatna, Pasian i hoihna i cih pen mihingte theih phak zawh hi lo. A zenzen Pasian hoihna thei khin zo hi lehang pen Pasian pen bangci ding? Biaktak lo neu mahmah ding maw? A Pasian thu khempeuh thei khin zo lehang maw? Ama thu pen en thei khin zo. Ahi hang amah hong kipholak ciang en bangci? Thei thei. Ahi na, Pasian hong kipholakna pen Lai Siangtho tungtawn ah, a Tapa Jesu Khazih tungtawn ah hong kipholak. Tua mah bangin ah i muh theih vantung aksi, singkung lopa, khuahunte tungin ah Pasian thu pen eite in thei thei. Pasian pen eite theih phak hi kei, eite i bat zo hi kei. Ahi hangin amah hong kilak ciangin ah en Pasian pen mu thei, thei thei. Jesu Khazih tungtawn ah Pasian i itna le gupkhiatna pen a sang thei. En pen Pasian i theih het loh hangin, i theih bat ahih loh hangin, Pasian in pen nang le kei hong thei hi ta leuleu ve. Tuni-a ei a tu tiltel teng mate hong thei. Luka a lian 12 a neu 7 sungah bang ci? Tua pen Luka sung hi kei guai, tua bel keimah at hi maw. Luka a lian 12 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, na lutung uh a samzang phazah Pasian in a sim khitsa hi, ci ve maw. Cihnopna, ei ngiat in zong i samzang phazah i thei hia guai? Samza a zut thilthel ten ka sam pen, a sansak thilthel ten, ahih kei leh a kang, a vomsak ten ah ka sam pen mal 500 kang ahih manin ah a vomza zut ning ei, i ci hia guai? A kang bangzah cih zong thei lo mate. Hong kang pian tai ciah kizut hi lel ei maw. Sia Paupi bang a lu vom didek, ahi hang a za a zut hi gige ci dan maw. Tua pen ken thei sim. Ken thei sim, Pasian zong thei gige mate. Pasian a za a zut hang a kang bangzah, a vom bangzah thei lai ve. Pasian hong telzia. Tua manin ah tuni-in ah Pasian liatna a thakin ah i lungngaih kawm mah bangin ah, aw, kei kuaman phawk kei i cih laitakin, ahi na, Kei nuntakna bel hong it hong ngai zong om kei. Kei nuntakna bel hong phawk zong om kei i cih laitaka pen tua a lian mahmah Pasian hong phawk hi mawk ahi ve. Amen. Tua a lian mahmah Pasian vantung na, leitung na khempeuh a neipa inah na samzang phazah a thei Pasian na hi mawk hi. Tua ahih manin tuni inah khangnote, hih US kong tun tak ciangah Mangkangte tawh ka kiu tak ciangah bang ci se hiam cih leh, "You are welcome to the land of freedom." Ci maw, suahtakna gamah kong dawn uh hi. "You are welcome to the land of opportunities." Ci kaukau se ve. Unsak pian opportunities. Hamphatna gam hi mawk ei maw. Suahtakna gam bek lo, hamphatna gamah kong mawk uh hi, ci-inah Mangkangte ngiat inah tua ci ngaungau kei. Ken a kiphuak tawm ding ka sak leh a cih takpi uh na hi. A cih takpi mah bang huai pen kisuakta mahmah inah. Tua ciangah hamphatna gam, opportunity cih mah banga pilna kisin thei, siamna tuamtuam kisin thei ei. Sum zong kizong thei ei. Pilna tawh i zon nop leh sum kizong thei. Pilna nei loten zong thatang tawh zong sum kizong thei. Hauhna kizong thei mate. Opportunities. A yang kong vak kawikawi, kong vak kawikawi ciangah bang mu leuleu ka hiam cih leh, homeless. Inn nei lo a lamdungah a vakvai. A mel uh en leng la hoih mahmah. Mangpau khawng le ei sang siam zaw lai mate. Ei Mangpau siam leng pil a kisa pah kei veng. Inn lam khawng a tangval pawlkhatte bang kamnam pian ciang Mangpau bang suak zuahzuah kei. Pil kei, tawm kamnam pian leh. A Mangpau le hizah siam a, a mel a sau le hoih a, a yang homeless. Mate. Tua man hih teng, hih gam, hih leitang pen opportunities a om mah bangin ah, zang khial kha leng pen lamdung kitung thei ahihna zong mu kai ve maw. Tua tak ciang tuni-in ah hih a khangthakte, khangnote, Pasian a lian mahmah Pasian om ahihna, haksat mahmah, lungkham mahmah i tuah laitakin zong tua Pasian in ah nang hong thei gige ahihna. Ei pen i haksat tak ciang, i lungkham tak ciangah tua Pasian kiangah pai lo in ah koi ah pai thei? A tui lam khawng, a ha lam khawng mate. Dena patna a thu kong honna ka gen mah bangin Sia Paupi tawh ko ka sangkahpih ka lawm ka gualte uh tampi tak pen tui in tai hong ci ka hi maw. Tua in ah i lungkham tak ciang, i haksat tak ciang ei pen i ma khawng bin pak pian tak cianga Pasian kiang zuan lo in ah, tua banga leitung ci le sa deihna i zong in ah guih theih kham theih tawh kimeng in ah i haksatnate lah na bei tuan lo. A yang i haksatnate, i Pasian liatna le eite haksatna, i Pasian liatna le eite i damlohna, eite i phutkhak haksatnate i tuah tak ciangah neu mahmah hi. Aina, i Pasian lian mahmah hi. Aina guai, i Pasian lian mahmah bek tham lo, hong it a, i samzang phazah nangawn a thei Pasian hi mawk ahih manin ah, i nuntakna sungah khangnote, tuni khangno i cih mah bang khangnote kigen diak hi leng, i lungkham ciang, i lampi haksa i sak tak ciangah Pasian a lian mahmah Pasian i hoihna sungah i hihna khempeuh kiphum zaw in, i khangno nuntakna pen Pasian phatna in a zang leng, tua Pasian eite hong lamto hi lel mate. Pasian lattoh ding, Pasian thupha le nate deih mana Pasian a bia hi lo in ah, Pasian ahih mana a bia i ding kisam. Aina, eite hong bawlpa ahih mana i biak ding kisam. Leitung vantung na khempeuh a neipa ahih mana i biak ding kisam. Tua bangin amah bia in phat peuh le ama hong lapsangna khut pen eite a ding a om hi lel. Tua ahih manin tuni in ah, den ciang ah tawpna la ah, aw hih mah lamdang pen sang mate. Tua sakawm ding hang a, tua tawpna la i sakawm man zong Pasian lamdanna, Pasian in ah kei hong it hi, nang le kei hong it hi cih phawk in ah, i nuntakna sungah Pasian liatna nisimin phatin, Pasian hoihna nisimin phatin ah, vantung leitung na khempeuh uk a nei Topa deih bangin ah, khangno i hun i pal lai nite zangsiam ciat ni ci-in ah kihanthawn nuam hang. Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen.